Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдианыл цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Йӕ фӕстӕ ныууагъта ӕнӕмӕлгӕ сфӕлдыстадон бынтӕ. Абон Ирыстоны алы къуымты банысан ӕрцыд Хетӕгкаты Къостайы райгуырӕн бон. Фӕхуыздӕр сӕ техникон ифтонгад. Хӕрзарӕзтады комбинат автопарк фӕфылдӕр ног нырыккон быронласӕн машинӕтӕй. Проблемӕ иуварс цӕуы. Ӕввахс рӕстӕджы нӕм фӕзындзӕнис брон утилизацигӕнӕн полигон. Ӕрымысыдысты йын йӕ цардвӕндаг, ӕрдзырдтой йын йӕ литературон архайдыл, кастысты ӕмдзӕвгӕтӕ. Ирон литературон ӕвзаджы бындурӕвӕрӕг Хетӕгкаты Къостайы райгуырӕн бон Ирыстоны алы къуымты дӕр банысан кодтой уӕрӕх ӕмӕ кадджынӕй. Гениалон поэты цытӕн мысӕн мадзӕлтты хайад райста нӕ исӕн къорд дӕр. Абон Ирыстоны адӕм нысан кӕнынц ирон литературон ӕвзаджы бындурӕвӕрӕг, поэт, драматург, нывгӕнӕг, публицист ӕмӕ ӕхсӕнадӕмон архайӕг, нӕ адӕмы сӕргълӕууӕг Хетӕгкаты Къостайы райгуырӕн бон. Уый кадӕн ацы бон арӕзт ӕрцыд бирӕ алыхуызон мадзӕлттӕ. Бӕрӕгбон райдыдта поэты райгуырӕн хъӕу Нарӕй ӕмӕ адарддӕр Цхинвалы уый номыл цы сквер ис, уым литературон-музыкалон композици «Свет звезды-йӕ». Уый уыдис поэзийы марафон Къостайы сфӕлдыстадон уацмыстӕм гӕсгӕ. Гениалон поэты тыххӕй сӕ хъуыдытӕ загътой нӕ интеллигенцийы минӕвӕрттӕ дӕр. Абон рымбырдыстӕм мӕнӕ Хасыран Къостайы сӕрты раз, цӕмӕй Къостайӕн йӕ ном ссарӕм. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, мӕ абон, ӕрмӕст абон нӕ, мӕнӕ ӕвзагӕн бон куыд рахастам фынддӕсӕм май, дам, ирон ӕвзаджы бон. Ӕви дӕр чи зоны раст у, ӕмӕ ирон ӕвзаджы бон хъуамӕ алы бон дӕр уа. Къостайы бӕрӕгбон дӕр алы бон дӕр у, ӕмӕ Къоста нӕ хурыскаст у. Кӕддӕр Абайты Васо нӕ хъазы нӕ загъта, ӕгӕр бӕллыдысты, ды дам Къостайы фӕстӕ дыккаг хур дӕ махӕн Ирыстонӕн. Мӕ сын Васо загъта, арвыл ис ӕрмӕстдӕр иу хур, мӕ фаг у, Ирыстонӕн дӕр хур нӕ хъӕуы. Йемӕ ӕусы хур Ирыстоны тавы, мах не ппӕт дӕр тавы. Мӕ усы хуры хъарммӕ сӕрынхъом куы дӕн, хӕусы хурӕн аргъ кӕнынхъом куы дӕн, мӕ ӕндӕр адӕмтӕ махмӕ нӕ историйӕ, нӕ хъӕздыг бынты тыххӕй, нӕ дунейы диссаг тыххӕй махмӕ хӕлӕг куыд кӕнынц, афтӕ мах нӕхимӕ хӕлӕг кӕнын куыд райдайӕм, мӕ нӕхи сӕ фылдӕр аргъ кӕнын куыд райдайӕм, ахӕм арфӕ раттӕд Къостайы фарн. Абон та ирон адӕм радон хатт мысыдысты Къостайы цардвӕндӕгтӕ ӕмӕ дзырдтой уымӕн йӕ литературон архайдыл, стӕй йӕ бирӕ фӕллӕйттӕ ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы рӕзтыл куыд бандӕвтой, уыдӕттыл. Мӕ фыццаг фарст, мӕ фыццаг урокыл ахӕм фарста вӕййы. Хӕдзары уӕм Къостайы ирон фӕндыры чиныг исы, мӕ мын кӕд исчи уый мӕнӕ фӕстаг рӕстӕджы никуал вӕййы, фӕлӕ ма уӕддӕр кӕд искуы иу ран фӕзыны ахӕм ахуыргӕнинагмӕ, ахӕм дзуапп ратты, зӕгъгӕ, махмӕ хӕдзары чиныг нӕй, уӕд дыккаг бон ӕнӕмӕнгӕй уыцы чиныг вӕййы йӕ разы партӕйыл. Мӕ мӕнмӕ гӕсгӕ, ирон хӕдзар, ирон къона ма хъуамӕ уӕва ӕмӕ нӕй гӕнӕн ӕнӕ Къоста, ӕнӕ Нартӕ ӕмӕ ӕнӕ ирон газет. Ахуыргӕнинӕгтӕ та традицимӕ гӕсгӕ кастысты поэты ӕмдзӕвгӕтӕ. Бӕрӕг дӕр нын нал ис, цы стӕм, цы уыдзӕн нӕ фидӕн, нӕ фӕстаг. Кӕдӕмдӕр ма хилӕм куырмӕй. Гъе, Уастырджи, ракӕс, цӕмӕй нӕ фӕуӕм бынтондӕр фыдвӕндаг. Къостайы райгуырӕн бон кадджынӕй банысан кодтой нӕ республикӕйы районты дӕр. Ӕнӕ Къостайы сфӕлдыстад нӕ литературӕ ӕмӕ ӕвзаг уыдаиккой мӕгуыр ӕмӕ кадавар. Уымӕ гӕсгӕ йын йӕ ирон фӕндыр нӕ адӕм нымайынц стыр хӕзнайыл ӕмӕ стӕм разындзӕн ахӕм хӕдзар уый кӕмӕ нӕй. Ацы чиныджы уацмыстӕй райдай нӕ кӕстӕртӕн дӕр сӕ фӕндаг зонындзинӕдты дунемӕ. Иу бон ӕгъгъӕд у мысынӕн, иу бон кӕндзыстут мӕ дзырд, уый фӕстӕ ферох уыдзынӕн, ничиуал зондзӕн мӕ цырт. Ацы ныхӕсты Къоста равдыста йӕ зӕрдӕйы рис, фӕлӕ махӕн абон нӕ бон у фидарӕй зӕгъын, раст кӕй нӕ разынд. Къостайӕн йӕ ном у ӕнӕмӕлгӕ, йӕ райгуырӕн бон та ирон адӕмӕн ссис стыр бӕрӕгбон, кӕцы нысан цӕуы ӕрвылаз дӕр уӕрӕхӕй. Ирон литературон ӕвзаджы бындурӕвӕрӕг поэт, прозаик, драматург, нывгӕнӕг, ӕхсӕнадон архайӕг ӕмӕ йӕ адӕмы барты сӕрыл тохгӕнӕг Хетӕгкаты Къостайы райгуырӕн боны цытӕн йӕ райгуырӕн хъӕу Нармӕ ӕрцыдысты дыууӕ Ирыстоны минӕвӕрттӕ. Профессор Плиты Гацыр Нармӕ Къостайы мемориалон хӕдзар музеймӕ ӕркодта йе студентты дӕр. Ауагъта сын экскурси, фенӕн сын кодта, ирон адӕм раздӕр цы цардуагон мигӕнӕнтӕй пайда кодтой, уыдон ӕмӕ сын радзырдта поэты цардвӕндаджы тыххӕй. Къоста кӕд цӕргӕ цъус фӕкодта, уӕддӕр ын аразын бирӕ бантыстис. Къоста нӕ дунейы адӕмты хсӕн рарттивын кодта. Йӕ ирон фӕндыр ӕхсӕнас йӕ фылдӕр адӕмтӕм ӕрцыди тӕлмацгонд. Мӕ кӕй зӕгъын хъӕуы, Къостайӕн йӕ номыл, йӕ кадыл фыццаг хатт нӕ дзурӕм. Мӕл бирӕ ныхӕстӕ ӕрцыдис, фӕлӕ уыдон дӕр, ӕвӕццӕгӕн, нырма фаг не сты. Ир ӕмӕ Къостайӕн кӕрӕдзийӕ фӕхицӕнгӕнгӕ нӕй. Иры кӕд исчи базыдта, уӕд уый сты Къоста, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, махӕй нымайӕм Нартӕ, Къоста, Абайты Уасо, уыдон руаджы нӕ базыдтой дуне. Фӕлӕ уыдоны хсӕн дӕр куы ркӕсӕм, уыдон алкӕмӕн дӕр йӕхи бынат и, уӕд Къостайы бакӕнгӕ хъуыддӕгтӕ кӕуылты уыдысты. Ацы ӕрмӕгмӕ уӕрӕхдӕрӕй кӕсут нӕ радон информацион рауагъды. Йе мдзӕвгӕтӕ абоны онг дӕр ӕнкъардӕуы дуджы комулӕфты банысан ӕрцыд Къостайыхъӕуы ирон литературӕйы генийы райгуырӕн боны цытӕн цы изӕр бацӕттӕгонд ӕрцыд, уым. Куыд ӕрвылаз, афтӕ та ныр дӕр ацы хъӕуы скъолайы коллектив сӕ ахуыргӕнинӕгтимӕ иумӕ стыр цытимӕ ссардтой поэты ном. Ахуырдзаутӕ аив кастысты ӕмдзӕвгӕтӕ, сӕххӕст кодтой националон кӕфтытӕ дӕр. Мадзалмӕ хуынд ӕрцыд нӕ исӕн къорд дӕр. Ӕрвылаз дӕр Цъунары хъӕуы кадимӕ банысан кӕнынц Къостайы райгуырӕн бон. Ӕмӕ кӕд ацы азамы стыр бӕрӕгбоны мадзӕлттӕ нӕ сарӕзтой, уӕддӕр ардӕм ӕрбацыдысты районы къухдариуӕггӕнджытӕ, ахуыр ӕмӕ культурӕйы хайадты кусджытӕ, хъӕуы цӕрджытӕ. Къостайы сфӕлдыстады тыххӕй дзурӕм бирӕ ис. Уымӕн йе мдзӕвгӕтӕ абон онг дӕр сты актуалон, ӕнкъардӕуы сӕ туджы комулӕфт. Мӕнӕ сӕ цыма поэт знон ныффыста, афтӕ. Бирӕтӕ дзы систы цитататы хуызӕн ӕмӕ сӕ адӕм пайда кӕнынц сӕ ӕрвылбонон царды. Ирыстоны ӕппӕт дзыллӕтӕ дӕр бӕрӕг кӕнынц Ирыстоны сӕрхъызой, Ирыстоны фысджытӕй сӕ фыццагдӕр Хетӕгкаты Леоны фырт Къостайы райгуырӕн бӕрӕгбон. Йӕ рӕстӕджы Абайты Васо афтӕ загъта: Къостайӕн чи куыд аргъ кӕны ӕмӕ чи куыд зоны, алы ирон адӕмаг дӕр у уыйас ирон. Абон мах фӕтӕмбылыстӕм Къостайы хъӕуы мадзалмӕ. Фӕнды нӕ ноджыдӕр иу хатт балӕггад кӕнӕм уыцы стыр гоймагӕн. Фӕнды мӕ Къостайӕн йӕ ныстуан макуы ферох кӕнӕм. Къоста нӕ хъуаджы нӕ дзырдта, ирон адӕм кӕрӕдзи уарзгӕ цӕрут. Мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, Ирыстоны нӕ разындзӕн ахӕм адӕймаг, Къостайы ӕмдзӕвгӕтӕ иу-дыууӕ уӕддӕр чи нӕ зоны. Гениалон поэты ном зӕлы ӕмӕ цӕуы фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ. Ирон чи у, уыдонӕн сӕ зӕрдыл ӕнӕмӕнгӕй лӕууы кӕмфӕнды ма Къостайы гуырӕнбон кӕй у. Мах тынг райгонд стӕм, нӕ хъӕу Къостайы ном кӕй хӕссы уымӕй дӕр. Ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй мӕнӕ цы гыццыл сывӕллӕттӕй уыдон Къостайы ном макуы ферох кӕной, йе мзӕвгӕтӕ дӕр ын зоной. Йӕ сорды йе сфӕлдыстадӕй нал цыдӕр зонуй, мӕйнаргъ кӕнуй. Ацы аз дӕр та Цъунары астӕуккаг скъолайы ахуырдзаутӕ Къостайы райгуырӕн бонмӕ бацӕттӕ кодтой поэтикон программӕ ӕмӕ бакастысты ӕмдзӕвгӕтӕ. Цӕйут ӕфсымӕртау, радтам нӕ къухтӕ, абон кӕрӕдзимӕ Иры лӕппутӕ. Скӕнӕм нӕ тырыса дзыллӕйы номӕй, рухсмӕ ӕнӕзивӕг цомут ӕнгомӕй. Мӕ Иры фӕсивӕд, дӕ цинӕй, дӕ хъыгӕй фӕластон мӕ саузӕрдӕ дард. Цы ма мын кӕндзынӕ дӕ цӕстыты сыгӕй, ӕнӕхай фӕкодтон мӕ мард. Фидӕн 2019 азы Хетӕгкаты Къостайы райгуырдыл ӕххӕст кӕны 160 азы, ӕмӕ уыцы бонмӕ Къостайы хъӕуккӕгтӕ дӕр сӕхи цӕттӕ кӕнынц активонӕй. Уыцы бон ацы хъӕуы уагъд цӕудзысты стыр культурон ӕмӕ спортивон мадзӕлттӕ. Къостайыхъӕуы алы аз дӕр уагъд ӕрцӕуы стыр бӕрӕгбонон мадзал. Ардӕм адӕм ӕрцӕуынц ӕгас Ирыстонӕй дӕр. Ныр дӕр ацы аз Цхинвалы районы ӕппӕт ахуырадон уагдӕтты дӕр уагъд ӕрцыдысты Къостайы райгуырды боны цытӕн мадзӕлттӕ. Четкъоты Регинӕ, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд «Абон». Ӕввахс бонты нӕ горӕты уынгтӕ ӕфснайд цӕудзысты ног техникӕйӕ. Фӕхуыздӕр ис хӕрзарӕзтады комбинаты техникон ифтонгад ӕмӕ ныфс бавӕрӕн ис, нӕ горӕты уынгты сыгъдӕгдзинад раздӕрау кӕй уыдзӕнис цӕвиттойнаг. Ацы хъуыддаг бирӕбӕрцӕй ӕмбӕстӕгтӕн сӕхицӕй аразгӕ дӕр у. Ӕмӕ махӕй алчидӕр хӕсджын у, цӕмӕй бахъахъхъӕнӕм нӕ иумиаг хӕдзары сыгъдӕгдзинад. Хӕрзарӕзтады комбинаты автопарк фӕфылдӕр ног сӕрмагонд техникӕ, нырыккон бронласӕн машинӕтӕ, экскаватор, бульдозер ӕмӕ ӕндӕр механизмтӕ ам самал кодтой инвестицион программӕйы фӕлгӕтты. Комбинаты нын куыд загътой, афтӕмӕй сын уыдон тынг феххуыс уыдзысты сӕ куысты, уымӕн ӕмӕ сӕм ныртӕккӕ цы техникӕ ис, уыдон базӕронд сты. Арӕх фехӕлынц ӕмӕ сӕ сцалцӕг кӕныныл хардз цӕуы бирӕ рӕстӕг ӕмӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕ. Ӕркодтой ныффонджы машинӕ. Кӕсӕтӕн мах хъуыдысты нӕмӕн хъуыддагӕй. Тыхстыстӕм мӕнӕ тыхставӕры басыдысты цӕр бакодтой. Фондз машинӕ, дыууӕ машинӕ куыст ма рвыстам уже. Ныртӕккӕ ацы куыстуатӕн ис 45 техникон механизмы, уыдонӕй авд трактортӕ. Ам нын куыд загътой, афтӕмӕй ӕввахс бонты ног техникӕйы ӕфснайын райдайдзысты горӕты уынгтӕ. Уымӕй уӕлдай ма комбинатӕн инвестицион программӕйы фӕлгӕтты балхӕдтой санитарон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕм бронӕмбырдгӕнӕн контейнертӕ ӕмӕ бункертӕ, ӕмӕ сын ныртӕккӕ цӕттӕ кӕнынц бынӕттӕ. Ног контейнертӕ нӕм ӕрцыдысты, нӕ сын бынат хъуа кӕнӕм. Цӕмӕй сӕ уӕздандӕр уый горӕты сыгъдӕгӕй зыной, нӕ сӕ окӕнджысты машинӕтӕ ӕрвитджысты, нӕ сӕ ласджысты. Зӕрӕдтӕ горӕты сывӕрджысты. Фӕнды мӕ зӕгъын, нӕхи садӕн стыр бузныг, ногӕры кӕй бацыдысты мӕ махӕн дзӕбӕх техникӕ кӕй радтой. Нӕ хистӕр кары адӕмӕн Цхинвал сӕ зӕрдыл лӕууы райдзаст, рӕсугъд фӕлыст ӕмӕ сыгъдӕг горӕтӕй. Уыдон ныхӕстӕм гӕсгӕ уӕззау нӕуӕдзӕм азты дӕр уынгтӕ уыдысты сыгъдӕг, уымӕн ӕмӕ алы цӕрӕг дӕр йӕ хӕсыл нымадта йӕ кӕрт бафснайын. Хӕрзчысыл мыздыл дӕр коммуналон службӕтӕ сӕ куыст ӕххӕст кодтой, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Нӕй рахъастгӕнӕн уыдон куыстӕй ныр дӕр, ӕмӕ архайынц афтӕ, цӕмӕй цалынмӕ горӕт нӕ райхъал уа, уӕдмӕ йӕ бафснайой ӕмӕ не мбӕстӕгтӕ рахизой ӕмӕ цӕуой хӕрзӕфснайд уынгтыл. Фӕлӕ кӕронмӕ уыдоныл баст нӕу ацы хъуыддаг. Уый аразгӕ у махӕй алкӕмӕй дӕр ӕмӕ йыл хъуамӕ тыхсӕм ӕмӕ аудӕм. Тедеты Роза, Коцты Заринӕ, Коцты Александр, информацион рауагъд абон. Пайдагӕнӕн дзы уыдзӕнис ӕввахс дыууын азы дӕргъы. Дӕргъвӕтин рӕстӕджы нӕм брон утилизацигӕнӕн полигон кӕй нӕ уыд, уымӕ гӕсгӕ ӕнуд тӕфӕй тыхстысты ныртӕккӕ брондон кӕм ис, уымӕ ӕввахс микрорайонты цӕрджытӕ. Ныр фарст скъуыддзаг цӕуы ӕмӕ уал ӕрхонгӕ специалисттӕ бакодтой фыццаградон сгарӕн проектон куыстытӕ. Темӕ дарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Тедеты Розӕ. Бирӕ азты нӕм карзӕй лӕууы цардуагон бырон кӕдӕм ласӕм ӕмӕ сӕ кӕм ӕмбырд кӕнӕм, ахӕм полигон саразыны хъуыддаг. Ныр ацы фарсты скъуыддзаг ӕрцыд. Уый саразыны тыххӕй Цхинвалы районы администраци горӕтмӕ ӕввахс раздӕры Ереды хъӕумӕ хӕстӕг рахицӕн кодта 12 гектары зӕххы фадыг. Бирӕ азты дӕргъы ныртӕккӕ бырон кӕдӕм ласынц, уырдӕм ӕввахс дыууӕ микрорайоны ӕмӕ цалдӕр хъӕуы цӕрджытӕ тыхстысты бырондоны ӕнуд тӕфӕй. Аннӕмӕй та полигон дзуапп нӕ дӕтта санитарон нормӕтӕн ӕмӕ стыр зиан хаста нӕ алфӕмбылайы ӕрдзӕн. Ног полигон арӕзтад хаст ӕрцыд 2019 азты инвестицион программӕмӕ ӕмӕ ныридӕгӕн ам Санкт-Петербургӕй ӕрцӕугӕ специалисттӕ бакодтой фыццаградон сгарӕн проектон куыстытӕ. Это будет территория, которая будет огорожена, будут построены нагорные канавы для того, чтобы ливневые стоки не попадали в зону полигона и в зону хранения твердых бытовых отходов. Это будут специальные экраны для того, чтобы инфильтрат не выходил за пределы территории. То есть все эти моменты будут учтены. На территории полигона будут расположены и административные здания, там будут помещения для того, чтобы там находились бытовые помещения для работников полигона рабочих. Там будут гаражи и навесы для хранения техники, которая будет работать на полигоне. Ныридӕгӕн инвестицион программӕйы фӕрӕзтӕй ӕлхӕд ӕрцыд сӕрмагонд техникӕ иу хай, кӕцы кусдзӕн полигоны. Хъӕбӕр бырон утилизаци цӕудзӕн сӕрмагонд технологимӕ гӕсгӕ. Технология будет такова. Твердые бытовые отходы будут укладываться в эти специальные карты и засыпаться землей. И в течение долгого времени они будут, то, что разлагается, это будет разлагаться. Будут просыпаться слоями земли, и потом Поверху уже будут в оконцовке, когда карта уже определенная будет закрыта и будет переходить к другой карте, здесь будет происходить рекультивация, будут происходить посадки, посадки зеленых насаждений и так далее. Сӕйраг домӕн у, цӕмӕй полигоны алфӕмблай уа сыгъдӕг, стӕй бырон ныппресс кӕныны тыххӕй ам ӕвӕрд ӕрцӕудзӕн сӕрмагонд аппарат. Предполагается так, что когда машина будет заезжать на полигон мусоровоз, она будет заезжать в специальное пространство, которое будет огорожено со всех сторон под навесом. И на этой площадке будет установлено специальное оборудование для прессования отходов. Мусор выгружается, по транспортерам будет направляться специальный пресс горизонтального прессования. И под большим давлением будут получаться так называемые брикеты. Уже с этой площадки эти брикеты будут доставляться до карты, и там они будут укладываться. И потом это все вот, если уложили, он будет просыпаться землей. Цардуагон бырон брикет кӕныны фӕстиуӕгӕн полигоны бацӕудзӕн фылдӕр бырон ӕмӕ уымӕй уӕлдай хъахъхъӕд цӕудзӕн нӕ экологи дӕр. Бынат ӕвзарыны рӕстӕджы хынцыд ӕрцыд Цхинвалы горӕты администрацийы домӕн, цӕмӕй полигон горӕтмӕ дард ма уа. Афтӕмӕй ног бырондон Цхинвалмӕ уыдзӕн 8 километры дӕрддзӕгӕн. С транспортным плечом мы тоже вписываемся с этой площадкой в те требования, которые администрация города как бы предъявляла. Проект учтет все требования, он будет проходить и экологическую экспертизу, после этого он будет проходить экспертизу в государственных органах Российской Федерации, и все нормы, которые необходимы к соблюдению при строительстве объектов подобного типа, они будут учтены. Ацы азы кӕронмӕ фӕуыдзысты полигоны проект кӕныны куыстытӕ ӕмӕ фидӕн азы кӕронмӕ та йӕ арӕзтад. Уый саразынӕн ӕмӕ йӕ техникӕ сифтонг кӕныныл бахардз уыдзӕн 160 милуан сомы бӕрц ӕмӕ дзы развӕлгъау бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ пайдагӕнӕн уыдзӕн ӕввахс 20 азы дӕргъы. Тедеты Роза, Медойты Ринат, информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 16 октябры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй ӕхсӕвы 11 градусы. Ирд боныгъӕд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй ӕхсӕвы 6 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2, ӕхсӕвы 7 градусы. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 19, ӕхсӕвы 9 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй ӕхсӕвы 9 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.